Lungdam hang ei, tuni i pawlpi makaite tawh Pasian hong ompihna, Pasian hong hehpihna tawh zingsang hun a kiho thei hih manah lungdam hang ei maw. Kei pen ka min a Zat Liang kici maw. A zong na Zo min a Thang Khua Thawn maw, ka minpi Thang Khua Thawn, Thawn Lek ciang kisam hi. A zong na tutung i gam i lei itna hanga 2025 April kha a date ni 2 ni-in Singgil pan Mualkawi na luahsuk thei in, a date ni 3 ni zingsang in Tonzang pan tuahsiatna ci ding hiam maw, liamna ka ngahna tawh i ciangah a kitungto hi. Ahi zong na mailamah gam le minam a ding nasep cih pen a kisi thei, a kimang thei thu ahi zong na i gam i lei ah min hizah cianga simmawhna, bawlsiatna nei en thuak kei leng, nang kei leng i gam lei ah a kitansuah ding maw. Tua mah bang na tutung a kilala a kibek, a kilala a kitaimang cih hi tuan lo. Vai tuamtuam tampi omna tawh hi ciang a kitungto maw. A zong na Pasian hong itna hong kepna, sihna ding mun tampi kituakto mah taleh kei diakdiak bang Tonzang pan Singgil Cikha ciang a tung ding zong lawmten lamen nawn lo kawmkal ah tu ciangah i makaite kiang ah pau theihna damna hong pia i biak Pasian le makaite tungah lungdam ko lai ing. Tutung ka natna tawh kisai mun tuamtuam a om Zomi a dingin nasem khempeuh, i nu i pa, i pi i pu, naupang lian khempeuh in panpihnate nak lungdam lua ing. Bangzah takin genthei haksatna thuak in i mah taleh i kibawl nuam zong a sum le pai om kei leh na khempeuh a piang lo ding ahih manah kei natna satna hanga hong vei, hong dahpih, hong pia i nu i pa i makaite zong zahtakna ka pia hi maw. Na kei pen pawlpi a dingin gam le minam a ding nasem a a lut hing maw. Kuakua tuatua i hanga phula ding, tua i hanga lut cih lam hi lo zaw in i gam i lei i mi i sa ka khualna tawh a lutto in tu ciangah Pasian thupha piakna tawh kum 6 pau bang a cingto ta maw ka lut zawh. Buaina tampi kituakto kawmkal ah tutung tuahsiatna liamna a thuak i pan maw. Mailamah liam lai ding maw, liam lo ding cih gen thei om kei. Ahi zong na hin le sih kikal ah i gam a dingin i nuntakna i piak ngam ding thupi sangin maw. Tua lo a pau lam bel nak pau len lah ka natna tu laitak damsiang tak lo hi. Ka khoihna langkhat siah bang a si phot maw. Ka veilam, ka nak veilam, ka ha a veilam a tung a nuai bek tang thei. Ka mit zong a veilam pen minute 10 zong hak thei lo maw tu laitaka. Ahi zong na tuate khempeuh note nong panpihna Pasian kepna hang dam ding hi cih ka upna hi maw. Tua teng gen thei hi pak ning ei maw. Minam a dingin ah sak le khangah mun khat bekah a thautawite bekin Zogam Zomi a huai ding hi tuan lo maw. I omna khempeuh ah, leitung khempeuh ah Zomi a om khempeuh in ei munmun ah i gam lei malimci mahoih taka hi pan di cih tua deihto sawn hang na. A diakdiak ah minam in it kei leng, minam it kei leng kuan itsak ding maw? Tua hi ciang a nuntakna bei le minam a di bei di, nuntakna hoih le minam a di hoih ding cih pen kei lametna le kei upna hi maw? Tua en lai um omna Zogam Zomi Zolei a dingin ah i neihsa, i lamsa, i pilna, i siamna, i thatangte i sit het lo a i zat toh di cih tua tha a kipia to sawn ni maw?